Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Esner Lala. Berita keterubah, Persatuan Dewan Perniagaan Cina Sarawak, ACCCIS, ditangkan ngambika bela bejadika tuju Pelin Pemansang Udah Covid 19 PCDS 2030. Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Profesor Doktor Sim Kui Hian madah, saup nya deka nentuka Sarawak nyadi nengeri ke mansang sereta bepenatai pemisi besai manggai taun 2030. The Chamber of Commerce, they need to know what we're doing, they need to upskill, they need to, at the same time, as Sarawak building up as a nation, we want them to come and join us, continue to contribute, and not only contribute, we want to contribute values, Sarawakian values. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Aum Besai Ninting Taun AGM ACCCIS di Kuching kena Hari Enam. So, post-COVID development plan strategy is very important because it is a prosperous Sarawak and strong Sarawak, uh, inclusive Sarawak, as well as a environmentally sustainable Sarawak. But most important for us is we want to be a proud Sarawakian. Ba perkara bukai iya mega madahka industri gas hidrogen deka dikemeratka di Sarawak ti nyadi sebagi ari pun penatai ekonomi baru. Berita udah tu, perintah negeri deka nyungkak tikas sereta nyerenih tusun Kort Bumiputera ngambika diaku sereta dipebasa baka Kort Sivil tauka Kort Syariah. Menteri Beupis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai madah, nama Kort Bumiputera mega deka diganti enggau nama Kort Adat Bumiputera iya ke diatu semina nganti pemendar ari Kabinet Sarawak. Jadi enda engka bisi rubah kitai lah. Enda ada kumbai kitai Mahkamah Bumiputera agi. Munyi ku udah dipropose kan, awak ka aku madah ngagai bala kitai da dulu nya dikumbai Mahkamah Adat Sarawak. Dikumbai Mahkamah Adat Sarawak iya ila. Iya nya alai udah nya ila udah iya dikemendar ka ba Dewan Undangan Negeri lalu tu ila nama nya label iya sama. Sama baka kitai ba civil court sama enggau sida Mahkamah Syariah. Iya bejaku munyi nya maya bejadika program Capacity Building Workshop ngatur kes Kort Bumiputera Sarawak KMKK Zon Utara di Bintulu empai lama tu tadi. Ke penemu rama, Kort Bumiputera udah ditumbuhka kenyau pegai Rajah Brooke menya enggau udah Sarawak badu dipegai British ba taun 1963. Bekaul enggau program iya ke mega Kaban Kunsil Nengeri Adun Kakus madahka batang tuju program nya deka nerang ngagai penyereta bekaul atur mutar kes kort enggau chara ke engkeman sereta nitihka atur ke udah diletak Kort Bumiputera 1993. Berita di Miri, Penumbuh Palan Ngatur Pengawa Orang Tuai, PAWE, sebagi ari chara perintah nyendia endur ke engkeman dikena ngaduka program ti ulih mai pemaik ngagai orang tuai. Menteri Pemansang Raban Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, dia sida deka ngaduka pengawa begulai enggau pangan diri kelimpah bisi kerejasama ari opis menteri enggau ejensi perintah ke bukai sereta gerempung ukai dikuasa perintah NGO. Yang penting ya ialah bila kita berkumpul secara eh, bila kerajaan menyediakan satu tempat iaitu aktiviti untuk warga emas, ia memberi peluang pada ahli-ahli ya, untuk satu networking ya, datang ke situ jadi yang apa nama yang rakan-rakan yang ada di sini macam ahli keluarga. Kita ada ahli keluarga kita secara biologi yang ini walaupun bukan saudara mara dari segi darah daging ya, tetapi merupakan keluarga yang juga sangat penting. Saya percaya kepada kita sebagai ahli PAWE Nana. Iya bejaku munyi nya maya iya nemuai ngagai palan nya di Miri kena Hari Enam tu tadi. Awak nya mega dikena Datuk Seri Fatimah ngelalau bala raban PAWE ngemeranka chara pengidup bepengerai. Okey. Berita diteruska enggau pengawa Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak ngatur team building kena 2 ngagai 4 September tu. Menteri Beupis Menteri nya Datuk Julaihi Narawi madah, program nya ngembuan tuju negutka agi pemanah kaul pengereja pengawa sereta nempa ulah besaup enggau pangan diri. Tetapi saya percaya program ini banyak manfaatnya. Lebih-lebih lagi saya difahamkan bahawa kita mempunyai coach yang menjadi fasilitator kepada kita di sepanjang masa program team building ini diadakan. Iya bejaku munyi nya maya nutup program nya ke diatur di Damai Beach Resort, Kuching kena Hari Minggu tu tadi. Nambahka jaku iya, Datuk Julaihi madah, tiap iku pengereja pengawa opis perintah mesti gawa besaup ngambika tuju penumbuh opis sida ulih dikemujurka. Iya enggau nya bela muji program ke diatur maya nya ti endang deka pulaika pemaik ngagai semua penyereta. Berita nangkanka tu. Palan Pelajar Tinggi IPT megai pengawa ke besai nempa raban nembiak ke ulih nyadi pemesai megai menua tu dudi hari ila. Menteri Pengangkut Sarawak ke mega Chairman Komiti Pengatur Kertin Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin madah, ambi ke banding baka Universiti Kertin ti bisi nyediaka kus ke senutuk enggau peminta industri di nengeri tu. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Kertin Leo Camp 2022 di Universiti Kertin Miri Sarawak kena Hari Enam tu tadi. Kertin Leo Camp 2022 nya diatur dikena meri peransang ngagai bala nembiak ngambika ngembuan pengeransing ba diri nyadi pemesai ke ulih nyadi megai menua tu jemah ila. Datuk Seri Lee mega madah, program baka nya engkeman digagaka ungkup bala nembiak sereta mai sida nemu ngereja pengawa ke menuku agi kelimpah tau bendar nyintalka kaul nembiak enggau IPT. Agi nampung isi berita. Sarawak ngembuan pengelebih ba main touch, siti main ke majak dikerindu ba nengeri tu. Sapit Menteri Beopis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau UKAS, Datuk Abdullah Saidol madah, main nya ulih dikemansangka agi di nengeri Sarawak. Saya yakin sukan ini mampu untuk berkembang bukan hanya di negeri Sarawak, tapi saya yakin juga sukan ini mampu untuk sampai ke, kita start dengan masuk Sukma dulu dan sebagainya. I know our neighbour Singapore is doing very well, and then of course tak jauh daripada sini Australia and New Zealand are part of the team yang doing very well on this game. Saya sukan ini sangat, how do I say, how is it? Iya madah ke pekara nya maya dirandau media udah pengerami nutup Pekit Liga Touch Jemputan STA 2022 LTJ STA ke diatur STA sereta disaup Gerempung Lumba Sarawak SSC enggau Gerempung Touch Malaysia MTA di Padang di Jalai Stadium Petra Jaya Kuching kena Hari Minggu tu tadi. Kelimpah hari nya, Presiden Gerempung Main Touch Malaysia, Ahmad Sufiani Johari madah, Sarawak ngembuan pengelebih deka nyadi menua ke nyulut ba main nya. Ku iya, tu ulih dipeda ari pemujur Gerempung Touch Sarawak, STA, ngangkatka main nya di nengeri tu nyentuk dituku ke nyadi gerempung ke pemadu manah bemain touch di Malaysia. Persatuan Sukan Touch di Sarawak telah berjaya menganjurkan Liga Sukan Touch Negeri Sarawak jemputan jemputan yang pertama diadakan. Okay. Benda ini penting untuk pembangunan akar umbi di negeri Sarawak. Dalam masa yang sama juga, kami Persatuan Sukan Touch Malaysia telah mengadakan kursus ke kursus pengadil dan mana semalam seramai 38 orang pengadil telah ditauliahkan. Ini adalah kumpulan terbesar yang pernah kita tauliahkan dalam sejarah kita lah ya. Dan pada buat masa ini negeri Sarawak, saya lihat tidak akan ada masalah sebab mereka mempunyai pool pengadil yang terbesar, itu 58 orang dan 10 jurulatih yang bertauliah. Kan usaha Kelimpah hari nya, iya mega madah ke diri deka meda main touch nyadi main ke dipandang ba Sukma 2024 ke diatur di Kelantan lalu ngarap ke main nya ulih dipasuk ke ba Lumba Sukma di Johor ke diatur ba taun 2026 ila. Nangkan ke nya Presiden STA ke mega Direktor Pengatur Pekit Hafiz Rashman Drahman ngarap ke pekit nya ulih diatur ninting taun. Actually kita bagi buka 10 slot dan saya bercadang, berniat untuk menjadikan Liga Touch Jemputan STA ini sebagai kejohanan tahunan, di mana kemungkinan next year, tahun hadapan, saya akan membuka banyak lagi slot. Tahun ini kita buka 10 slot, itu pun amat menggalakkan lah dari segi jemputan dan apa team yang ingin menyertai. Even daripada Brunei yang sudah call saya cakap nak join tournament ni, tapi kita dah limited itu 10 slot dan rakan-rakan kita persatuan dan kelab daripada Semenanjung also pun nak join juga dan insyaAllah kita akan buka lebih banyak slot tahun depan. Ini adalah kali pertama STA menganjurkan perlawanan yang prestige. Kita mendapat Pekit Liga Touch Jemputan STA 2022 LTSJTA keterubah ia diatur di Sarawak, lalu mujur matak penatai 10 team ari Sabah enggau Sarawak besemekih ba pekit nya. Gelar champion diempu tim Sabah Mountain Oaks lalu ditangkan tim Mita Miri ba penuduk lumur dua enggau penuduk lumur tiga diempu tim SSC Hornbills. Berita di Sibu. Rayat pupu bansa ditu bela datai ngerichah pengerami MO Sarawak 12 Gala Dinner ke diatur di Hotel RH kena Hari Enam tu tadi. Batang tuju program dikena nyambut penumbuh MO Sarawak ke nyadi pelasar mandangka fesyen Pua Kumbu seraya ngetanka main asal kelimpah nerenak ulah rindu pedagang beraban bansa Dayak. Sapit Menteri Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Snowdan Lawan madah, tu deka ngemunka raban nembiak ngemekuhka pengeransing ngulihka pemujur ba pengawa ke digaga. Iya madah munyi nya nengah teks jaku ke dibacha Kaban Kunsil Nengeri Adun Ngemah Anyi Jana maya pengerami nya. Maya nya Datuk Snowdan bisi meri belanja RM10,000 ngagai MO Sarawak enggau Gerempung Pengelandik Dayak Serikai. Kelimpah ari nya Anyi bela ngungkupka pemeri RM7,000 ngagai dua iti gerempung nya. Ukai semina nya, JV Smart Vending Sdn Berhad ke bela nyadi komiti pengatur mega bisi meri belanja RM10,000. Pengerami lemai nya dirichah enggau pengawa mantaika pemutus pekit Kumang enggau Keling sereta kategori bukai. Bela bisi datai maya pengerami, Sapit Menteri Beopis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas, Datuk Abdullah Saidol, Penengkebang MO Sarawak ke mega Patron Malam Gala MO Sarawak ke-12, Asad Nawin tauka Mista sereta temuai ke bukai. Berita ke penudi ngalih hari tu di Niah. Gabungan Parti Sarawak GPS semampai nyikap diri napi pengawa bepilih besai ke-15 ke deka datai. Pekara tu dipadahka Kaban Parlimen Sibuti, Lukanisman Awang Sauni, alai ku iya pemutus pengawa bepilih nengeri empai lama deka nyadika kelai juluk ati enggau pengeransing ngagai GPS ba PRU ke sekali tu. Kami daripada Gabungan Parti Sarawak sentiasa bersiap sedia dan juga keputusan pilihan raya negeri yang ke-12 adalah menjadi indikator bahawa kita mendapat sokongan padu daripada rakyat Sarawak dan Gabungan Parti Sarawak kali ini adalah merupakan pertandingan ataupun pilihan raya sulung Gabungan Parti Sarawak untuk Parlimen. Iya madahka pekara nya maya Regata Niah 2022 Pasar Sepupuk Niah kena Hari Enam tu tadi. Iya mega andal GPS deka mengkang nyadi kingmaker ba PRU 15 tu lalu semua pengereja pengawa parti bela udah nyikap diri. Kita akan tetap menjadi kingmaker. Segala jentera sudah bersedia. Kita hanya menunggu signal daripada Yang Amat Berhormat Premier dan kita memang sentiasa berada di akar umbi dan turun padang bagi semua wakil-wakil rakyat Gabungan Parti Sarawak. Lukanisman maya nya terang madah, GPS ngembuan juluk ati ti entap iya nya deka nempa perintah ke kering mai pengelantang ngagai rayat, ekonomi Sarawak enggau menua. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Esna Nala, berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat. Selamat ngalih hari.